Asaphokoka Mbombozone kweli amazwi ovelwano emva kwesiganeko sokudutyulwa ze kubulawe uDJ owaziwayo kweli kunye nomsasazi uDJ Warras kumbindi wesixeko saseRhawutini ngale njikalanga. We must not let them succeed in their efforts. They must fail as they try to divide us as South Africans. Mongameli Cyril Ramaphosa umemelele imanyano phakathi kweentlanga ezahlukeneyo kweli ngethuba esenza intetho ephambili kwimibhiyozo yosuku loxolelwaniso nebibanjelwe KwaZulu-Natal. Iqela leBafana Bafana linquzulana neGhana sithetha nje kumdlalo obuhlobo kwibala laseDobsonville eSoweto ngelungiselela indebe yeAFCON. The Master Chef Sipho Mbula getting himself into a really Sinamkele kwindaba zethu andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Udutyulwe wasweleka uDJ Warras kumbindi wesixeko saseRhawutini namhlanje ingxelo zithu getyengwe ngethuba ebehlola ezinye zezakhiwo nezigadwe inkampani yakhe yonogada kanti umphathisi wezemidlalo kweli uGayton Mackenzie udlulise amazwi ovelwano kusapho sewavakalisa ukunxunguphala kwakhe ngesiseleku. Usapho lwasakuba ngu-DJ kwi-5FM nakwi-SABC nakwi-Live Amp uqinisekisile ukuba uDJ Warras udutyulwe wabulawa ngale njikalanga kufutshane naseCarlton Centre kumbindi weRhawuti. Umhlobo wakhe osonyongweni nowayesebenza naye uthi kunzima kakhulu ukuthetha ngomhlobo wakhe njengomntu ongasekhoyo. It's hard to speak about this guy that is not here. I was with him hours ago, last night. We recorded our last episode of the podcast just yesterday, and for him not to be around is quite a shock. Umphathiswa wezemidlalo inkcubeko nolonwabo umnumzana uGayton Mackenzie umchaze njengomntu obelithanda kakhulu eli lizwe. I'm very sad, and I think the time has come that people need to be taught a lesson. I'm saying it without fear. He was very anti-hijacking of our buildings. Illegal foreigners. And I'm waiting for the police minister to say to us what's the cause of his death. Lo somashishini obeneminyaka engamashumi-40 obudala noyinzalelwane yaseThekwini uchazwe njengomntu obenefuthe elikhulu kumabonakude nakunomathotholo. Umhlobo wakhe uthumele amazwi ovelwano kwikhasi lonxibelelwano iX. My brother, my friend, my fellow supporter of Western civilization and the Judeo-Christian faith was murdered today in Johannesburg. I just want to say he was the most loving, compassionate, friendly, honest, open, decent human being. And it is a tragedy beyond belief. Udadewabo ubongoza ilizwe ukuba lihloniphe ixesha labo lokuzila. I don't know what to say. All I can just say that let us respect the mourning period. He's got beautiful children, beautiful mums. You know, we need people, we need positivity right now. We know he spoke up about many different things, controversial topics. Let's not focus on the negative. Let's focus on what he stood for, that he was a good guy. He found humor in things that traumatize most of us, but just to show who we are as a nation and as South Africans. Amapolisa athi ityala lokubulala liyaphandwa. Iphondo laKwaZulu-Natal liphawule usuku loxolelwaniso eNgcome Museum eNquthu nalapho libhiyozele olusuku ngaphantsi komxholo othi Reaffirming Reconciliation for Future Generations. Mongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho ephambili watsho ekhweba uluntu loMzantsi Afrika ukuba luzibandakanye kwingxoxo kazwelonke i-National Dialogue nathe isetyenziswa njengekhubalo lokwakha uxolo. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi iphondo laKwaZulu-Natal laba lithafa lobundlobongela bezepolitiki obaqhuba iminyaka kodwa idemokhrasi yafika nenguqu yabopha lo manxeba. The majority of South Africans were victims of a political order that denied them their humanity. And yet, at the dawn of democracy, they did not choose vengeance or retribution,
Where others wanted to break, the majority of the people of South Africa chose to build. Ukwathe kukho oxa impindezelo abangaliboniyo ke ubumbano kubemi beli nkqu nabantu bebala abazimiseleyo ukusebenzisana nabantu abantsundu. Some say there is a genocide that is underway in our country. Those people who are spreading lies about our country do not want to talk about the friendships, the neighborliness, and the kindness that is shown by black and white people in our country towards each other. They are also not talking about how white farmers continue to support and assist black farmers, and how the number of black farmers who are commercial farmers is increasing on an ongoing basis. Instead, they are painting a false picture designed to sow fear and hatred. We must not let them succeed in their efforts. Uqhube ngelithi ilizwe loMzantsi Afrika lelizwe likawonke-wonke elimanyeneyo ukwathe uninzi lwabemi beli bayakholelwa kwinkululeko engenamkhethe. Banye babahlali kwiphondo laseGauteng bagqiba iveki ngoku ngaphandle kwamanzi ngenxa yenkqubo eqhubayo yokuhlaziywa kweziseko zamanzi iRand Water, kwaye ngoku banexhala lokuba hleze bachitha usuku lweKrisimesi ngaphandle kwamanzi, kwaye abahlali bagxeka iRand Water ngokungabi nanyani ngobukhulu bengxaki yamanzi. Abahlali bephondo eGauteng bathi inkqubo yeJoburg Water yokuhlaziywa kwezakhiwo zesiseko ibeka ubomi babo emngciphekweni. We're living in a society where there is a lot of sick people, me being one of them. Water is a very big priority for me. I just posted on Facebook now that how can such major maintenance be done at this time of the year, knowing that it's Christmas. They were saying that, it's, lots of people are gone on holiday, consumption will be less. That's not true. Lots of people cannot afford to be going on holiday, especially when we're doing what we're doing now. We have to pay for water. We have to collect water for bathing, doing dishes, and buy drinking water. So it's very sad that this time of the year we have to be struggling the way we are. We don't understand why are they doing maintenance at such a critical time when it is festive season and most of our residents are actually at home. Aba bahlali bathi ubomi babo bunzima kakhulu ngoku. And it's so difficult because I have my grandchildren and my children need all bath and wash and the toilet flushing because we're using the toilet. So it's very unhygienic and the children might get, sick or something. I think the way forward, obviously to have a lot of trucks coming in and out, because there's no use of one day you send one truck to serve all the people of Coronation. Kulindeleke ukuba le nkqubo yokuhlaziywa kweziseko zamanzi igqitywe kule nyanga izayo. Kwisixeko saseKapa eNtshona Koloni abantu basebenzise olu suku lwanamhlanje loxolelwaniso ngokuzonwabisa ngeendlela ezahlukeneyo, ukanti uninzi lwabantu beliyokuzonwabisa kumanqweme ezi sixeko nalapho baye baphawula ukuba olu suku luthetha ntoni kubo. Abanye abahlali baseKapa bathi olu suku kubo luthetha inkqubela phambili, uxolelwaniso kunye nobunye. Bathi balubhiyozela olu suku ngokuthi bathi bhazalala bezonwabisa. Njengoba silapha namhlanje ngale 16 sikhuphe abantwana sizokonwaba apha emonwabisi beach. Apha ke ngoku yonke into ikhona, isecurity sithight, akwenzeki nantoni na enokuphazamisana nolonwabo umuntu andlela afuna ukonwaba ngayo. So nwabile kuba lapha. We know that Reconciliation Day represents like it represents our past. So it's no longer apartheid. We are together as one, and so it is an opportunity to come out and just get to know people and embrace our diversity and our differences. Ukugcwala kwamanye amanqweme kuthetha ukuba luyanda uxinzelelo kwabo banikwe uxanduva lokukhusela abantu kula manqweme.
although it is a public holiday and we do have to work, this day is still very special to us because not only do we get to be on the beach, which is definitely a bonus, but we're ensuring the safety of the public, making sure that the public feels safe when they come to the beach and feels welcome. We're preventing injuries, any danger that we may come across, and just our ultimate goal is to make sure that they can enjoy their public holiday just as much as we enjoy looking after them. Ukanti abasemagunyeni bathi baliqule baligangatha ukuqinisekisa ukuba abantu bayakhuseleka kumanxweme eliphondo. Bengumbono Mxesibe eMandaba eNkandla KwaZulu-Natal izolo nalapha imvumi ephuma izandla yomculo kaMaskandi uKhuzani Mpungose ebezimanya ngeqhina lomtshato wesintu noNondumiso Mathenjwa. Lo mtshato othulelwe umnqwazi Mbombozone kweli unconywa kananjalo ngobuhle bawo nangokuhlonipha nokuqaqambisa inkcubeko yesizwe samaZulu. Abalandeli bomculo kaMaskandi ngakumbi abakaKhuzani nabo bebephume ngobuninzi bezokonwabisana neqhawe labo. Bekusindwe ngobethole eMandaba izolo kumbetshembeje kunjeya kumnandi komama kumnandi kodada kumnandi kwintombi nasebafaneni bezisina zidedelana ke kudliselwana ngengoma insizwa zihlaba kabini kathathu abathandi bomculo kaMaskandi namabhinqa bezokuxhasa ukhuba kusuku lwakhe olukhulu. Ukanti usapho lakwaMpungose limamkele ngezishushu makoti walo kwaye luthi linethemba lokuba uza kulamkela olusapho ngendlela nalo elimamkele ngayo. Njengamanje ngoba kusekuseni nje kuqeda kufika umakoti. Kade kushiwo lapha kuthiwa makoti vulisa. Iyona ndlela abakoti abangena ngayo ke la kwaMpungose. Ngoba befika intatha nje. uKhuzani wathulelwe umnqwazi nangogxa bakhe ngokungashenxi kwiingcambu zakhe nangokuthanda inkcubeko yakhe nangona sele eyimvumi ephume izandla. Ngokwazi kwami nangokukhuliswa ukuganwa kwensizwa kuwumsebenzi wezinye insizwa. Sifikileke njengoba usibona namabutho sizokweseka insizwa njengoba iganwa ukaMathenjwa umgabadeli. Sithi ke khula Khuzani kuhle lokho kwenzile wakhulisa noma wakha umuzi wavusa indlu yoyihlo omkhulu ngokufaka umakoti ekhaya. Siyajabula insizwa zimazakha amakhaya baba ngoba ngicathi into esiyipromotayo eyinsizweni masiphelele ukuthi imiza yakhiwe. Iyona into edala ukuthi sishiye nayo yonke into ngoba simele obaba ngoba imiza yakhiwayo akuyona yethu obaba. Ngakho ke insizwa mayithi yakumuzi umuzi kayise fanele sishiye yonke into egameni lokuthi umuzi kababa wethu nathi lo wakhiwa namhlanje. Abalandeli bomculo kaMaskandi bayothulele umnqwazi lengangalala ingatshonelwa langa yakwaKhuba batsho beyinqunelela okuhle kodwa emtshatweni wayo. uKhuzani akadibanisanga nje kuphela usapho lwakhe nolwenkosikazi nabalandeli bomculo nje kuphela koko uqaqambiseze wabeka emanqwanqweni isintu nenkcubeko yethu. Sithi untsu walala ke mfokakhuba insengwanekazi kakade iyantyontyelwa. Qale ngokusesikweni imibhiyozo yexesha leziyunguma edolophini yaseKarige eMpuma Koloni batyelelisele beqalile ukuthontelana kwiidolophu ezisenqwemeni eziquka iJeffreys Bay. Osomashishini bathi kukho intlantsi yethemba lokuba inani labakhenkethi abathe bagaleleka kwesi sixeko kuza kuthi ga ngoku kuza kuba negalelo elihle kwezoqoqosho kweli. Ixesha leziyunguma lelona xesha libalulekileyo koosomashishini kwingingqi yaseGqurha. Idolophu ezifana neJeffreys Bay, iSt Francis Bay, eHumansdorp kunye nemimandla engqonge unxweme zethembele kakhulu kukhenketho ukuxhasa imisebenzi kunye namashishini yasekuhlaleni. So many businesses rely on this December holiday period to survive the rest of the year, and so it's critical that we do everything in our power as a municipality to make it as easy and as enjoyable for our tourists as possible. Linyuka ngogqithisileyo inani labatyeleli ngexesha leziyunguma kulo mmandla kwaye oku kunika ithuba lokuba oosomashishini benze imali ethe thaca ngemisitho ebanjwayo kunye neendawo zokuhlala. We've heard that there's close to 900,000 people within our space. So you can see that's a massive jump within December. And the nice thing is our season
has extended. So it started, we heard our bookings for accommodation has been full since the middle of November already. And that runs right through towards the end of January. Abakhenkethi baza kufumana ithuba lokutyelela emuseum esanda kuvulwa kule ndawo. It's totally different artifacts, but definitely the maritime things and the shipwreck museum is of utmost importance, because if you leave it in the sea, it just deteriorates. So it's very important to have that preserved for our kids and the generations to come. Phakathi kukaJanuwari noSeptemba iphondo laseMpuma Koloni lilonke selelamkele abakhenkethi abangaphaya kwe-7 million kulo nyaka. Qela leBafana Bafana linkqenkqeza phambili ngenqaku elinye kumdlalo obuhlobo neGhana kwibala laseDobsonville eSoweto ngelungiselela indebe yeAFCON. Kanti ke maske sijonga amabalengwe alomdlalo kusakuthika ngoku. In Bafana Bafana colours. It's already scored twice for the national team. There's the header, it's just wide. Oh, that was a great chance. Moremi, who's really got into the game nicely and he's shown some good touches, but now bit of pressure on the captain, curling shots, and Ricardo Goss, who's been given the opportunity to wear the gloves today. That's eMozulu noThabile Makhaphela. Manibambekazi bini ke kuwe ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu mna bethuna ngegama kaloku ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yasebathenjini mvanje ngokubanzi masijongeni nansi iMozulu leyo ke mzonsundu ekhaya siye siphawuleni kaloku iziganeko zokuqala ke ezenzekileyo kusukela ekuseni ngomso emva kwemini nangorhatya kusibekele kakhulu nje phantse nje wonke uMzantsi Afrika ngokubanzi ngamandla ke kwelaphondo futhi laphaya entshona kolo ndawo zisenqumeni phaya koFredendal ekuseni nje ngomso qaba ngamafu mpela phaya ngo-16 degrees bavaleke bukele khona futhi basongola suku ngomso ngamafunja ngephi nenkwanta ka-27 degrees ngokubanzi bethi masijonga lokho amaqondo wakho ke aphansi naphezulu sivule ngephondo lokuqala kaloku eliphalo nakwelaphondo laphaya eMpuma Koloni ngamandla ke mzonsundu futhi ke kwintshona namazantsi olaphondo nje apha koRhafu futhi ngexesha lasekuseni ngaloo mafu nomoya obhudlayo ngokuqatha phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisithandathu kanti ke zebenjenje phaya kwelaphondo lapha kambukele ekhaya koFreystata nelizinzeke kumbindi kuMzantsi Afrika mpela ke kwincamo yalo futhi phaya koVelcom ngexesha lasekuseni futhi yinkwanqa nendudumo phaya ngenxa ka-17 degrees yenjenje kwaloku iMozulu futhi ke kwiphondo laphaya entshona Koloni ngamandla yembukeli futhi ke kumantla xebe nempuma elaphondo futhi koBeaufort West ekuseni kwakhona futhi yiloo ngqele phaya ko-17 degrees ithi iMozulu kwelaphondo laphaya koNorthern Cape mpela ke futhi ke kumantla laphondo phaya koKurumane ekuseni ngo-19 degrees wetsho njalo ngokubanzi phaa koKimberley futhi nazo zonke nje ezaziphaluka ekuseni bevuswa nguye ke la 18 degrees zebenjenje kwelaphondo lapha kaloku mbukeli koNorthwest mpela ke futhi ke kwintshona namazantsi elaphondo koMorulang bevuka ngomsekuseni futhi yiloo ngqele zezondudumo phaya nomoya obhudla ngokumandla ngo-19 degrees kanti ke baphila kanje kwelaphondo lapha kumbukele kweGauteng apho sikhoyo thina kaloku ngawo lo mzuzu mpela ke phaya kwintshona namazantsi elaphondo phaya ekuseni futhi eCarltonville phaya koSoweto nasapha eJohannesburg futhi kuyakubanda kunganetha futhi kududume yonke la ntsasa ngo-14 degrees nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo lapha kaloku kumantla apha eMzantsi eLimpopo mpela ke futhi ke kumazantsi nempuma elaphondo phaya koPhalabula phaya ekuseni futhi ziziganeko zemvula nendudumo yonke la ntsasa sehle njalo ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngamandla ke bukele ekhaya futhi kumantla nentshona elaphondo phaya koMiddleburg zonke nje zancinci futhi nakozikhukhuza futhi ekuseni kuyabaneka kuyaduduma futhi yintsasa nje yemvula yonke phaya kanti kokugqibela nqa phaya ephondweni laKwaZulu Natal mpela ke kumantla futhi welaphondo phaya kaloku koPhongolo ekuseni bevuswa ku-21 degrees napha ke kumbindi nentshona laphondo Lady Smith ekuseni kusanetha nje yonke la ntsasa mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli. Ngawafumana lamanqaku namanye kumaqonga ethu ezonxibelelwano @indaba zethu ku163 kanti ke ngomso ogqa bethu baza kuziphaka zishushu ngolwimi lwesiZulu izindaba zethu kamnandi mawethu.